Umkhakha wezebhola lombhoxo kuMasipala iNelson Mandela Bay uhlezi emanzini ngemuva kokwedlula emhlabeni kowayedlalela amaBlack Sprinboks uMlungisi Ndzala. uNdzala obesenimyaka engamashumi ayisikhombisa nanye ubudala ushonele ekhaya lakhe ngemuva kokuxinwa wumdlavuza. uNdzala wayedlalela amaSpringboks okuyiqembu elalaziwa ngeLeopards ngesikhathi sombuso wobandlululo. Lenkonde uMlungisi Ndzala uzenzele igama kumdlalo wombhoxo kwelilizwe. Iqala lakhe lokuqala lombhoxo iVultures ngonyaka 1965. Emva koko wazibandakanya neqela iSt Cyprians ngonyaka 1969. Kulapho waba yinkwenkwezi khona. Waye wawela ngumqa esandleni apho watyunjwa khona ayekumela amabhokobhoko antsundu ngelo xesha localucalulo. Waye waba nendima enkulu nakwiqela elaziwayo iKwaru ngelo xesha. Udlale namanye amagqala ombhoxo afana Themba Lodwaba, Zola Yeye, Toto Thothobo, Peter Umkhakha kunye noChiki Watson. Tata kaloku kokuqala ebeyibreadwinner nakubeni ke ebesekwipension. Utata ebengumuntu othanda apha endlini kube mandi ngoba kaloku uthanda ukwenza ijokes. Uza kukhunjulwa ngegalelo abenalo kumbhoxo. uMlungisi Ndzala ndingamchaza njengengcwele enye engcwele efullbacks apha eSouth Africa. Umdlalo wakhe wawugqibelele. Ushiya ngasemva abantwana bakhe abasibhozo. Amagqala ombhoxo amchaze uMlungisi Ndzala njengegorha ebelizimisele ukunyusa izinga lombhoxo ingakumbi apha ezilokishini. Kwaye uza kubekwa kwekhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo. Ndinguzolani Moya wendaba zeSABC ndiseMotherwell eBhayi.